Realmente el estado de Ecuador es crítico y es jodido y es una putada enorme. Noboa ha declarado un estado de emergencia de 60 días, permite patrullas militares incluidas en las prisiones, establece toque de queda nacional nocturno. Heavy esto, ¿eh? Que igualmente yo creo que si tú estás ahí no te apetece estar a la 1 de la madrugada por las calles. Creo que es lo último que querrías hacer. Y ha identificado pues varios grupos que ya ha considerado como terroristas, como pues los propios choneros, los lobos, los tiguerones, los chon killers. Los nombres parecen de coña, pero para nada, ¿no? Claro, mucha gente está diciendo lo que hace falta es un Bukele. Mano durísima, ¿no? Lo que